Au. Pelan-pelan. Bude lagi ngapain ya di dalam ya? Pak De, kenapa? Pak De, tolongin sini Pak De. Sini, ada suara aneh kamar Bude. Masuk. Dengerin Pak De, dengerin. Au. Jangan masuk. Curiga aku Pak De. Aduh, gede banget. Ayo, kok gede banget. Bude lagi sembunyiin sesuatu ya? Iki angel iki. Masuknya susah banget ih. Ya ampun Bude. Jadi ngilu aku. Ah, Bude kenapa Bude? Oh, iso iki harus ditoprak gitu nih. Aduh, Sekarang mau pintunya ayo tenan iki ditoprak. itu tembok Pak De, bukan pintu. Pantesan atos kau yang dobrak ke banu urep iki. pegangin dong. Udah, buka aja Pak De. Bukan sarungnya Pak De, pintunya. Oh, alah, ngomong. Jangan kaget ya, aku buka pintunya. Tidak, mental kok orang siap iki. Setengahnya angkut.